Hello everyone, welcome again. Reka tubandanye n'icigwa c'amasinonime canke c'ivyitiranwa. Wewe ukaba ari irya mbere uje kuri iyi chene yacu, tugusaba urabaho hepfo handitse mwarimu Joseph, hama uca uraba imbere yaho uca ubona handitse s'abonner, ni ngaha musi y'ivideo, umanutse gato musi y'ivideo, uca ufyonda aho handitse s'abonner namba utarahafyonda, canke subscribe mu congereza. Uca uraba imbere yaho kandi hari ahantu hari agakengeri ka notification kugira ngo nako gafyondeko, ni naho bizoca bituma uguma uronka ibiganiro vyacu canke ibi vyigwa vyacu mu buryo bworoshe. Reka rero tubandanye, uno musi tugiye kwiga ku ma synonyms. By definition we saw that synonyms are words having the same or nearly the same meanings. Ni ukuvuga amasinonime n'amajambo afise insiguro imwe, donc insiguro zisa, ugasanga n'amajambo abiri asigura ikintu kimwe, canke ugasanga izo siguro ziregeranye, ugasanga ni nkaco kimwe naho haba harimo difference ntoyi rimwe rimwe. Reka dutangure rero, ijambo rya mbere ni beautiful. Beautiful nico kimwe na pretty, umukobwa mwiza, umugore mwiza, tuvuga ati she is pretty or she is beautiful. Ibi ni vyitiranwa. Ku muhungu murazi ko tuvuga handsome, handsome or handsome. Handsome ni umuhungu mwiza afise akaranga, umukobwa afise akaranga, donc beauté tuvuga beautiful canke pretty. Ijambo rya kabiri turafise quickly and fast. Icambere nagomba ndababwire, iri jambo fast rishobora kuba adjective canke rikaba adverb, rikaguma rimeze ku kintu, ntituvuga ngo fastly, oya ni fast, fast nyene iguma ari fast. Rero quickly na fast ibi ni vyitiranwa kuko aya majambo yose asigura donc kunyaruka. Mvuze ati go quickly or do it quickly, do it quickly, bikore ningoga, do it fast, go fast, nico kimwe, vyose bisigura ngo nyaruka, ihute, bikore ningoga. Hama tuje kwijambo rya gatatu, delicious. Delicious, delicious bisigura ibintu biryoshe, biryoshe kabisa, nico kimwe na tasty. Tasty ni ukuvuga ni ibintu bifise gu, bifise gu, bifise akanovera. Murumva rero ibintu biryoshe biba bifise akanovera, muca mwumva ko aya majambo ari ivyitiranwa. Reka tuje ku jambo rya kane, turafise ijambo difficult. Difficult na hard. Hard, difficult ni ikintu kigoye, difficile. Hard ni ikintu naco kigumye, kigoye. Murumva ko amajambo ariko kimwe, it's hard, it's difficult. Nta difference nini yihari mu nsiguro, ariko irahari. Bivana no kuri ijambo rikoresheje. Murazi ko amajambo menshi ari polysemique, donc ashobora kugira insiguro zitandukanye bivanye n'ukuntu urikoresheje. Tuje ku jambo rya gatanu, ijambo rya gatanu ni celebration. Celebration nico kimwe na party. Party, celebration canke party bisigura une fête canke umunsi mukuru kanaka canke ibirori. Ibirori ibi nibi nibi, murazi ibirori, murabizi ano majambo y'ikirundi. Aha ibi ni vyitiranwa, party or celebration, ariko si misi yose yama asigura kimwe kuko bivana n'ukuntu wayakoresheje. Ariko hari abantu bihenda kenshi, ijambo fête bakaryita ngo feast mu congereza, feast. Hari ijambo feast twandika F-E-A-S-T, mu gifaransa ni F-E-A-S-T. Bagaca bavuga ngo banditse iryo jambo bagaca bavuga ngo risigura ngo fête, feast. Feast ni ibifungurwa vyo gukoresha muri fête, ntabwo feast bisigura fête. Ico tugitahure neza, feast ntisigura fête. Oya. Tubandanye kuri gatandatu, plane. Plane and airplane. Airplane and plane. Ibi ni vyitiranwa, yose asigura indege. Uvuze a plane undi akavuga airplane, nico kimwe kuko aya majambo yose asigura indege. Hanyuma tuje kuri ijambo to chat. To chat and to close, aya n'ama verbe. To chat gisigura kugara,
to close naho nyene ni ukugara, rero nta difference ihari. To shut, to close nico kimwe ni kugara. Tuje ku ijambo ry'umunani, gift, gift, gift. Aha naho ni present, present. Hari abantu bihenda kuvuga ngo ni present, oya si present, ni present. Iyo uvuze present uzoba uvuze ikosa arikosha, ni present. Present gisigura agashimwe na gift ni agashimwe, donc mu gifaransa tuvuga ngo cadeau, cadeau, present canke gift. Tubandanye kw'icenda, dufise ijambo funny, funny nico kimwe na laughable, laughable na comical, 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 laughable and funny. Aya majambo ni ivyitiranwa. Ibintu biri funny ndakubwiye ngo aya n'amadjective yose. This story is funny. Nukuvuga by'ukuri iratwengeje. Nico kimwe na laughable. Murabona ko muri laughable turafise to laugh, kutwenga. Rero ni ibintu bitwengeje. Tuvuga ati it is really laughable. It's comical. C'est comique. Nukuvuga ni ibintu bitwenza. Tubandanye kuri 10 turafise mad, mad na angry, angry, mad and angry. Turavuga ngo mad canke angry, angry and mad bisigura gushavura, ariko angry bisigura kuba washavuye furieux. Angry mugabo mad, hari igihe mad naho usanga irengeje na angry. Kubera iki? Uri mad ni kuvuga uba no gusara, hamwe wumva nyine ibintu byakubabaje ku rugero rurenze kabisa, ukumva ati yeye, ukamenga wosara. Niho uvuga ati she is mad or she is angry. 11 turafise happy and pleased, pleased and happy. Happy gisigura kunezerwa, I am happy, I am pleased. Nico kimwe, ibi nivyitiranwa, kunezerwa n'ibintu kanaka. I'm happy, I'm pleased. Nizi nazo ni adjective, nico kimwe na mad and angry, nazo ni adjective. Tubandanye kuri 12 turafise sad and unhappy, unhappy na sad. Sad narabibabwiye, sad nuryo mubabaro umuntu agira, sukushavura. Sad mutandukanye to be angry na to be sad. Mvuze ngo I am sad, undi akavuga ngo I am angry, sico kimwe. Angry ni igihe ushavujwe n'umuntu agukubise nk'ikofe canke agukubita ingumu akagutuka, you become angry. Ariko sad, sad ihuriranye swate n'ibintu vyakubayeko canke vyabaye ku muntu ukavyumva canke ukabibona. Nk'iyo umuntu yapfuye, you become sad, not angry, sad. Iyo wumvise inkuru mbi uba sad, you become sad or you are sad. Kubera wumvise inkuru mbi canke ibintu bibi bitaryoshe, hano habaye accident, uba sad, ntabwo uba angry. Ira biratahuritse. Unhappy ni contraire canke ni opposite ya happy, unhappy. Tubandanye 13 turafise to hate and to dislike. To hate bisigura kwanka, kwanka ikintu, kwanka umuntu. To dislike nico kimwe no kwanka ikintu canke kwanka umuntu. I hate him or I dislike him. Ndamwanka. Inde nta muntu nanka jewe. Aya tuje ku 14 sick and ill. Aya majambo rero kenshi turakunda kuyitiranya, hari abantu bazi ngo sick na ill ngo bisigura co kimwe. Oya, sick bisigura, uvuze ngo I am sick bisigura iki? Bisigura ko ugwaye mugo bisanzwe, ntubabaye cyane. Ugwaye grippe uvuga ngo I am sick. Nutwo tugwara duto duto ushobora gukira d'un moment à l'autre, donc mu mwanya muto. Uvuga ngo sick, I am sick. Ariko iyo uvuze ngo I am ill, ill biba biri seriye, biba biri seriye kabisa, ubabaye niyo ngwara ikubabaza. Mugo sick murumva ko tugwara. Ikindi kandi nuko sick iri informel, informal, sirangaje soutenu, sirangaje soutenu ni informal. Tubandanye 15 turafise baby and infant.
aya n'amasinonime a baby and infant. Baby gisigura iki, infant gisigura iki? Ni ukuvuga aya majambo ni ivyitiranwa kubera iki? Iyo tuvuze infant, mbere kuri infant, infant ni urya mwana kuva avutse turamwita infant, kugeza ku mwaka umwe turamwita infant. Ni urya mwana wese ataravuka tumwita infant. Ariko tuvuze a baby, naho nyene ni kuva ku kuvuka gushika ku myaka 4. Tuvuze baby n'umwana w'imyaka 4 aba akiri muri baby. Muri make baby niryo rikuru rirasumba infant. Kuvuga ko baby rihera ku mwaka, kuva umwana akivuka gushika nko ku myaka 4. Mugabo infant yoyo ntishika ku myaka 4, ni gushika ku mwaka umwe kuva umwana akivuka. Muravyumva kandi biratahuritse. 16 turafise great and good. Great na good. Great gisigura ni ikintu ciza cane, very good. Mbere kirasumba good. Ibi ni vyitiranwa mugabo good kiri munsi gato. Great kirasumba good. Mvuze ngo that's great, ubundi akavuga ngo that's good, sico kimwe. That's great ni ukuvuga ni vyiza cane, birasumba, ni vyiza cane gusumba good. Ndibaza biratahuritse cane. Hanyuma kuri turakeneye commentaire zanyu, turakeneye subscribe, share, like and comment. Like ni j'aime, comment ni commentaire, ukandika video wayikunze, ikigwa ukaba wagikunze. Nimudutera intege muvuga ati byukuri ni vyiza, canke ati mudusigurira ibi, ikibazo mubaza mu kibazo. Murakoze cane, turizera ko iki cigwa cabanezereje. Hama mufise ikibazo no kukibaza, ntimwibagire subscribe, share and comment. Programa mubandanye muyibwira abandi kugira ngo twige turi benshi. Thank you and see you in the next lesson.